Combersa cu Minister Glenbert Croes, cu di su banda ta hopi contento pa locual ta e su presencia aki como tambe di locual ta e delegadonan cu a bin representa Aruba te aki na locual ta e organisacion internacional di labor. Minister Croes ta cataloga e presencia di Aruba aki como uno hopi importante pa locual ta e situacion y splica mas y mira con mundo ta tratando cu e retonan cu tin riba e mercado laboral. Desde cu Aruba y su Staats Aparte, hasta prome, Aruba ta participa na conferencia aki mundial. Pa duna un perspectiva, Marco, tin 187 pais, mas di 5 mil representante di gobierno y tambe otro representante di gremio sindical, comercial participando y otro NGOs. Durante e bishita aki, manera semper, Aruba ta participa na ILO den un delegacion tripartidista, hunto cu gobierno, representante di gremio sindical y comercial, hunto cu e funcionario profesional di ILO di na Departamento di Labor tambe ta participa, unda cu diferente agenda cu ta pa aña di cuadro di ALC 2024 aki, ta wordo atendi, unda cu derecho fundamental di trahador semper ta wordo discuti con nos tambe sigui salvaguardia derecho fundamental di trahador, pero tambe den cuadro di desafio di menasa biological hazards, siñando di pandemia, preparando pa loke por ta sucediendo, suceso den futuro, pero tambe loke ta principio di trabou decente, salario decente, un perspectiva, carera decente pa e trahador, tambe den cuadro di aki nos ta poniendo enfoke particular riba economia di cuido, care economy, cu ta basicamente atencion na muchanan, trahadornan den cuido di muchanan, pero tambe den cuido di nos bieunan. Y Aruba, di un forma, y mi ta en particular, Sint Maarten y Aruba, hunto cu mi colega Veronica Jansen Webster, minister di Labor di Sint Maarten, y mi persona, nos a cana hunto den nomber di Reino Hulandes. So nos ta aki como delegacion di Reino Hulandes, pa participa activamente. Y un dia cu ILO y na e momento aki cu nos ta haciendo entrevista aki, nos ta na Paleis di Nacion, Palacio di Nacion, di Nacionnan, y un di e forsa di ILO ta trece mundo hunto, trece tur hende hunto, esey ta un di e forsa di ILO. Y no solamente pais, no solamente gobierno, pero trece gremio, tur sorto di gremio, sindical, comercial, trece tur hende hunto, bou di un dak, discuti tema cu tin importancia pa nos pais. Y e hecho cu tur aña den, aña den, aña for, nos ta kere discuti tema cu tin importancia pa trahador, pero tambe di perspectiva di comercio, perspectiva di trahador, perspectiva di gobierno, bo ta keda crea un conciencia nacional cu mester ta un luz riba nos caminda, con pa keda cana riba diferente tema. Ami ta convenci, despues di 7 aña como minister di Labor, participa pa prome biaha na 2018, exactamente mi cuatro biaha, bo ta mirando cu e ILO ta inspira, ILO ta inspira nos pa ta miho. Y den cuadro aki tambe na Aruba, ademas cu tin diferente comision di Departamento di Labor ta tripartidista, di forma tripartidista, tambe hende na Aruba a caba cu nos ta reactivando e dialogo tripartidista social laboral cu ta inspira a base di principio tripartidista di ILO. Y nos tin diferente reunion y unda basicamente nos kier haci structura tripartidista, e sistema permanente di consulta, di dialogo y decision hunto cargando Aruba den su caminda di futuro. For di Geneve, Switzerland, ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos ta prome den noticia.